ngasi meragi kunga taruni panba tang taraga taruk tha tara lisingani kunga manga ing sagol se numit asigoiba rasifal miyam da pijari mes rasigi fal sounding ba sel chafam yamba amadi poram sindokpa haiba khara walabasu mina lakchabadi ngamloi nakha thabagi mateng di phangani lecha pakhang yoina laibak leiroi thongni polam lei chini angangba bris rasigi fal thona phudok ko matang saba imung manungwa tanabana kanaba henba numini wanom thonom kanagani arang arak phangani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam leina pu kismis mithun rasigi fal thenglamna ningma mapa sagani nathak thongbagi mateng phangani apha punaba koksagani phattaba thabakta changlurabadi mi paningai ni lecha pakhang yoina ningba khardi thungani thongni polam lei angouba seng karkara sigi fal nungthin pung ama phawa sauna kanagadaba khongsa lei thabak pangani miyam ga mari phagat-kani nolukna di satlu miwa logunu lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo singara sigi fal nungthin da ningba thungba hengani sading han thabang ngamgani maruma pang loina ba thabak sing mai soidana pakani mixed hengat-kani lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei angoba kanyara sigi fal nungthin pung ama phawba khusau than oje oithak tan ba yagani arapaga mateng longna ba yagani poram sindokpadi wagani lecha pakhang yoina paw nungai ba tagani thoni polam lei asangba kismis tulara sigi fal ningba mapa sana sendong tan ba yagani afaba thabak pangba matang sagani sarang naraba amadi yaka yengdrabadi kaina banangani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angangba basic rasigi fal nungthin pung amadagi ningba thungba hengani miyamna kanaba pibigani mikok thongba pamlabadi ngamgani hakchang nungaibadi watli lecha pakhang yoina mari yamna phai thoni polam lei sini angangba dhanu rasigi fal arang arak phangbagum mina thagatli nacha nanai mateng digi kanaba hena phangjau haibalei marup sabana nasak narandi yengchi lecha pakhang yoina kai khumnabigani thoni polam lei higo makara sigi fal nungthin pung ama phawba phaba khongsa lei imung manungwa tanaba hena phagani thiba humba kallabadi nasak naran thoina sakhutkani lecha pakhang yoina mari phatkani thoni polam lei napu kismis kumbara sigi fal ningba khwadagi hena thunggodaba numini khusau thana ningba thabak panghoba yagani maruma pangi mateng walabasu yengnabana-di ngamjagani ngakpigani yengnabadi ngamjagani lecha pakhang yoina nungsibana chanbigani thoni polam lei angouba seng minara sigi fal nungthin pung amadagi afaba khongsa leigani sendong hengat-kani thauram sindokpa haigani amadi imung manung wa tanaba phagani lecha pakhang yoina ningjoba thungani thoni polam lei chini angangba matang asida lojari mayam da pijaba ngasigi oiba rasifal punokpu khurumjari।